ASEAN, nilagdaan ng limang bansang orihinal na kasapi nito ang dokumentong magsisilbing pundasyon ng diplomasya at matatag na ugnayan ng mga bansa sa Southeast Asia. Naganap ito sa Bali, Indonesia noong ika-24 ng Pebrero, 1976. Binago ng TAC ang ASEAN tungo sa pagiging organisasyong may malinaw na alituntuning nakasentro sa mga prinsipyo ng paggalang sa soberanya, hindi panghihimasok sa panloob na usapin ng bawat kasaping bansa, at mapayapang pagresolba ng anumang tensyon. Sa ngayon, lumago na sa 58 high contracting parties mula sa limang kontinente ang lumagda na sa TAC. Patunay ito sa mahalagang gampanin ng ASEAN sa diplomasya ng Asya at ng mas malawak na international community. Bilang bahagi ng ASEAN 2026 chairship ng Pilipinas, inilunsad ang isang logo bilang paggunita sa 50th anniversary ng TAC na hango sa pambansang bulaklak natin na sampaguita. Sumisimbolo ito sa pagkakaibigan at pagtitiwala ng mga bansa na pinanday ng naturang kasunduan. Ang ika-50 anibersaryo ng TAC ay patunay ng nagpapatuloy na matatag na ugnayan at pagsusulong ng kapayapaan sa Southeast Asia tungo sa pag-unlad ng bawat bansa sa rehiyon. Siguraduhin na walang bagahe na di kinakailangan sa sasakyan. Magmaneho nang wasto at iwasan ang idling. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Ilang dekada nang umaasa sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata Obinario ng Nueva Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararo gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, eh, kailangan ito, mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, impunto alas 8 ha aga. Magandang morning. Magandang morning, Eastern Visayas. Magandang morning, Pilipinas. Magandang morning, world. Ini Daisy Lalosa Belizar han Radyo Pilipinas sa Borongan, ha pagmangulo iton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, kaupod iton akon mga kasalagabay didi ha technical section, hira Chief Tech Joy Policarpio ngan Engineer Alquin Baldonido. Kami iton mananagbalay ha aton pan-Huwebes na nga edisyon. Taramdan, Good Morning Eastern Visayas, March 26, 2026, ha. An aton taramdan, Good Morning Eastern Visayas, aton iyo masasarigan ha mga notisya, no, surok hin pinakabag-o nga mga panhitabo tikang ha palibot hiton aton rehiyon. Siyempre, iginpapadangat pinaagi hiton Presidential Communications Office and pinaagi liwat hiton aton tulo nga estasyon hiton Radyo Pilipinas, dinhi naman ha aton rehiyon, Radyo Pilipinas Borongan, Radyo Pilipinas Calbayog, ngan sugad man Sogod. Inaupdan liwat kami hiton Philippine Information Agency ngan sugad man Visayas State University. So, magpabilin nga nakatutok ngada hiton ka-alas 9 yana nga aga para naton Thursday edition hiton aton program. Ha luyo hiton madalumdom nga panahon, dara hiton easterlies. Magpapadayon naman iton pagpahamtang namon hit mga balita, impormasyon, samtang aada na kamo hiton iyo tagsa-tagsa nga mga buhatan, mga pwesto, oo, adton mga temprano nga pinasok para makumpleto, ano, adton compressed nga 4-day work week. Uy, last day na nira yana, ha, Thursday. Feeling weekend na ini hira niyan. Yon. So, diri kita maglangan, mga kasangkayan, diretso ta kadtuon an aton magigin kasugbong ha Radyo Pilipinas, Sogod, Southern Leyte, nga ginpapamunuan ni SM Dodens Alaras, kaupod naton hi Mister Aljon Malot. Aljon, magandang morning. Kumusta iton iyo sitwasyon yana? Good morning, Eastern Visayas. Naka-mute, Aljon. Yes, Ate Daisy. Go ahead, loud and clear. Good morning and maupay nga aga, Ate Daisy, diha kanimo, giingon man sa ato nga mga kaubanan diha sa DYES Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Borongan, no, sa ato nga pagdumala sa ato nga station manager, Ate Ruth Rivera Abunda. Likewise, sa lain pa nato nga sister station, Ate Charmaine Perito Balvez, gikan sa DYOG Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog, maupay nga aga. Ubos sa pagdumala, of course, no, sa ato nga mga kaubanan diha sa DYOG, sa ato nga acting station manager, Sir Jean Navilon. Sa ato nga partner sa Philippine Information Agency, diin na karon nga buntag, ato nga makauban si Ma'am Steph. Ma'am, good morning diha kanimo, no, and maupay nga aga sa ato nga mga higala, mga suking tigpaminaw diha sa probinsya sa Leyte, partikular sa dakbayan sa Tacloban. Of course, no, and good morning sa kinatibuk-an nga puwersa sa PIA, Philippine Information Agency Region 8, sa panguna ni Sir Rian Arento. Sa ato nga partner sa academe, Ma'am Micaela Gongoria, Ate Mikay, good morning diha kanimo, no? Ingon man sa ato nga tibok puwersa diha sa DYDC FM sa panguna sa ato nga station manager, Doctor Christina Gabrilio. Sa tanan nga maabot nini nga ato nga sibya, no, maparadyo man or sa ato nga Facebook Live sa makausa pa, maadyong buntag, maupay nga aga, magandang umaga, and good morning kanatong tanan. Unahon nato, Ate Daisy, ang update sa panahon diri sa probinsya sa Southern Leyte sa kasamtangan. Wala gyud nagpakita, no, sa iyang kahayag si Haring Adlaw, ngani kaganina pa lamang kadlawon, no, nibundak na gyud ang kusog-kusog nga pag-uwan, Ate Daisy. Sukwahi kini sa miaging adlaw, no, kagahapon grabe kaayo kainit, no, ang ato nga panahon diri sa Southern Leyte, ang init nga muduot gyud sa panit. But this time, no, mas mahagkot ang ato nga atmosphere, no, ang ato nga palibot, considering nga nakasinati kita og pag-uwan. Sanglit ato nga pahinumdom sa ato nga mga kaigsunan, make sure nga magdala sa inyo nga mga proteksyon, no, kay sa giingon pa ni Ate Daisy, may katapusan, no, ninyo karon nga sulod sa inyo nga opisina, no, kay ugma, oh, murag batsi na kay work from home na, mga higala, no? Or, for example, ang uban, 4-day work week gyud, wa na gyud trabaho ugmang adlaw. And sa mga adunay lakaw, no, karon dili malimot sa pagdala sa inyo nga proteksyon, especially sa entire province of Southern Leyte, kay nakasinati gyud kita og madag-umon ngadto sa mauwanon nga kahimtang sa panahon, mga higala. Samtang peace and order situation, generally peaceful ang mga kalungsuran nga ato nga gitutukan, no, diri sa probinsya sa Southern Leyte, waray dagko nga paglapas sa balaod ang nahipatik sa record sa kwerpo sa kapulisan. Nagpabilin nga malinawon and, of course, tungod usab kana, no, sa paningkamot sa ato nga mga kapulisan and pagsunod sa katawhan ining nagkadaiya, no, nga mga lagda or balaod, mga kaigsuonan. Samtang, update kita sa ato nga linya sa kuryente, Ate Daisy, kay nagpagawas og scheduled power interruption, no, ang Southern Leyte Electric Cooperative, Consuleco, karong adlaw. In fact, no, murag, yeah, oo, nagsugod na ngani, mga higala, kay alas 8 kini sa buntag ngadto sa alas 5 sa hapon, diin partikular sa maapektuhan ang ato nga mga konsumidores diha sa Carnaga, sa lungsod sa Saint Bernard. Matod pa, adunay pagahimuon nga pag-restructure sa poste, no? Kinaapektuhan kini sa usa ka residential construction diha sa naasoy nga barangay. So, so far, mao kana ang update nga power interruption karong adlaw nga Huwebes. Ato lamang pong ipasabot, Ate Daisy, Ate Charmaine, Ate Mikay, Ma'am Steph, no? Kay usa ka maanindot nga balita gikan gihapon kini sa Southern Leyte Electric Cooperative. Kay para sa buwan sa Abril, ipatuman na, no, ang kining gitawag nga Lifeline Rate and Subsidy Program, kon LRSP, pinasubay kana sa ERC Resolution Number 2, Series of 2026, and pinasikap usab sa Joint Resolution Number 1, Series of 2026 sa DOE, ERC ug DSWD. Naghatag kini, Ate Daisy, Ate Charmaine, Ate Mikay, Ma'am Steph, no, og kining libre nga konsumo sa kuryente para niadto nga mga 4Ps members, no, and mga non-4Ps members, basta na belong sa marginalized or low income, no, nga kini nga family. Buot pasabot niini nga kung ugaling ang consumption sa usa ka panimalay nga belong sa 4Ps or non-4Ps nga low income earner, kung ang ila nga consumption 0 to 50 kilowatt hour, no, matag buwan, libre na, Ate Daisy. Kumbaga, walay bayad, no, ang naasoy nga mga pamilya. Pero may catch dyan, ha, Aljon? Yung magsusubsidize tayo na non-members. Yes. Oo, correct. Oo, Ate Daisy. Ang, kumbaga, ang, yeah, ang saan ta? Ang Oh, tayo yung magbabayad, in short. Correct. Yung mga non-4Ps at saka yung hindi mga nasa NHTS ng DSWD. Yun yung ano eh. Kasi tayo nagtitipid tayo, ah. Exactly, Ate Daisy, no? So, siguro the reason siguro behind this resolution, no, para pod sa pag kining bulig pod sa ato nga mga low income earners, Ate Daisy, no, and mga marginalized. Oo, pero dapat, Aljon, ako, dapat government yung mag-subsidize, hindi tayo na mga member consumers. Kasi hi kita, nagtitipid na kita para mahabubo iton aton consumption, 'di ba? Labi na yana, mamahal iton presyo iton mga petroleum products. So, kung may-ada kunta subsidy, it should be from the fund, national government. Yeah, oo. Kay mura og, kumbaga, defeat gihapon ang purpose na of us saving kay, lagi, Like didi ha amon ha, like didi ha amon ha Eastern Samar, 52% ma-qualify dyan ha. 52% hiton amon mga member consumers. And kami, yung 48%, kami yung i-flow-flow-rate sa amin yung payment para dyan. Yeah, oo. So, I hope, Ate Daisy, no, malantaw ni sa ato nga mga hingtungdan, like, for example, the DOE, ERC, and DSWD, kay joint resolution kasi ang naasoy nga program, mga higala, no? So, valid point, no, nga dapat win-win nga dapat nga result, no, for the 4Ps and even sa mga consumers, no, nga nagbayad or nakakonsume og 50 kilowatt hours, 50 kilowatt hours, no, matag buwan and up, no? Kay para at least man lamang ang benefits usab, no, mo makabenepisyo niini ang tanan nga mga miyembro konsumidores, no? But again, for that resolution nga ato nga gi-mention, mga higala, para lamang kadto ha sa mga nag-consume og 0 to 50 kilowatt hour, no, matag buwan. But for non-4Ps, you have to prove sad ang inyong kining pagka-belong sa low income by providing a certification gikan sa Municipal Social Welfare and Development Office, no, sa inyong poverty threshold or gikinahanglan usab. Pero Yeah, pwede gihapon kuno ipakita ang previous nga income tax return, pero mga ngani, di ba, belong sa poverty threshold, I doubt nga may-ada ITR, di ba? But again, in lieu of ITR, you can submit the certification of poverty threshold gikan sa inyong tagsa-tagsa ka mga MSWDO. Mao kana ang pasabot, mga higala, sa Southern Leyte Electric Cooperative, magpatuman sugod sa buwan sa Abril. Alright, og para sa ulohan sa mga kalambuan nga nahikay sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko, sugod para sa karon nga edisyon sa programang Good Morning Eastern Visayas, ika-26 na nga adlaw, mga higala, sa buwan sa Marso, tuig 2026. Rehabilitation concrete lining Ubong FA diha sa lungsod sa Hinunangan, pormal na nga gi-turnover. Lokal nga panggamhanan sa San Ricardo, Department of Interior and Local Government kon DILG, nagpakita og hiniusang aksyon alang sa kalambuan sa lungsod. Pulis sa Bontoc Municipal Police Station nakadawat og pag-ila gikan sa Police Regional Office 8. Og GSIS Maasin nag-abli og temporary service desk sa Kapitolyo. Kanang inyong atangan, mga higala, kay sa pagbalik sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, sugod among ihatod ang kompletong detalye sa naasoy nga mga balita. Dinhi lamang gihapon sa programang Good Morning Eastern Visayas. Alright, mga salamat, Aljon, for the good and bad news from Radyo Pilipinas, Sugod, Southern Leyte, ano? And yana naman nga mga oras, nga dikit naman kita ha DYDC, Visayas State University, aada ha linya, Miss Micaela Gongora, maadyong buntag, tama ba? Good morning, Yes, ma'am. Eastern Visayas. Oo, maadyong buntag. Good morning, Ma'am Daisy, no, from Radyo Pilipinas sa Borongan, ug sa kinatibuk-ang puwersa sa RP Borongan, DYES. Maayong buntag, maupay na aga, maadyong buntag, maupay na aga gihapon kang Ma'am Charmaine Perito Balves sa Radyo Pilipinas Calbayog, ug sa kinatibuk-ang puwersa diha, ma'am, no, sa RP Calbayog. Maadyong buntag kang Aljon Malot sa Radyo Pilipinas Sugod, ug sa inyong kaubanan po diha, Aljon, no, ingon man kan Ma'am Steffi Libarios from PIA. Ug sa tanang nagpaminaw nato karon, maparadyo man o via Facebook Live or internet radio, oo, sa kinatibuk-ang Eastern Visayas or across Eastern Visayas. Happy Thursday. Yes, good morning once again. Maadyong buntag, mga higala sa kahanginan. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora, ang inyong makauban karong adlawng Huwebes, Marso 26, sa tuig 2026. Maghatod kaninyo sa mga balita, updates ug kalambuan dinhi sa dakbayan sa baybay. Okay, mga higala, mag-una kita sa update sa atong panahon. So, yes, sa pagkakaron, wala gyud nagpakita ang atong haring adlaw, no? In fact, kaganiha, sayo sa buntag, nagauwan, adunay mga pag-ulan nga nasinati dinhi sa dakbayan sa baybay. Apan anam-anam kini nga sa pagkakaron, no, taligsik na lang and pawala na gyud ang ulan, apan wala nagpakita ang atong haring adlaw. So, there's a chance nga mo-ulan na pod kay ang atong panahon cloudy and kuan, kana bitaw nga kining naay medyo kuan, kanang madag-umon ang atong kalangitan, mga higala, sa pagkakaron. So, dili nato kalimtan pagdala sa proteksyon, no, sa ulan. Dala gyud og payong, raincoat, ug unsa pa na diha para ready and protected ta, no, kay adunay tsansa nga muulan na pod, mga higala. Ang atong temperatura anaa sa 25 degrees Celsius, real feel 26 degrees Celsius, mga higala. And sa lain pa nga update gikan sa dakbayan sa baybay, oo, ang atong Commission on Elections sa Baybay City, no, nagpadayon gihapon nga nagpahibawo nga kutob or hangtod sa Mayo 18 ang ning kasamtangang tuig ang pagparehistro alang sa umabot nga barangay and Sangguniang Kabataan elections, mga higala. And nagpasabot sila nga ang types of application to be accepted mao ang registration, transfer, change or correction of entries, reactivation, inclusion, reinstatement, transfer, no, from foreign post to local, updating of records of those nga mga PWD, senior citizens, IPs, ICCs, and other members sa vulnerable nga sector. So, kinsa man ang pwede magparehistro, so mao kadto ang nagpangidaron og 18 pataas on or before the day of the barangay elections, and of course, residente sa Pilipinas for at least 1 year and at least 6 months sa lugar diin tumo mobotar, no? And para naman sa Sangguniang Kabataan elections, at least 15 but not more than 30 years of age and residing sa barangay or dapit diin for 6 months diin adto mobotar, no, on or before Sangguniang Kabataan elections. And yes, mga higala, mao kana an gipagawas sa aton Baybay City Information Office. Sa laing bahin naman, diri sa tungtungan Visayas State University, bag-o lang nagpagawas og memo o ang atong administrasyon. Ug nag-post pod kini, mga higala, no, sa Director for Student Affairs and Services Office. Sa tanan nga mga VSU students, proud Viscans, ang Life Bank Foundation Incorporated Thesis Grant Program is now open to support your academic research journey, no. So, pwede kamo mo-apply niini. Don't miss this opportunity, mga higala. So, dapat ang usa ka aplikante nga maka-avail ining maong thesis grant, regular student with a junior and senior high level standing sa VSU, and dapat adunay approved nga thesis outlines, aligned, mga higala, ha, sa organic agriculture, and adunay GWA nga or grade weighted average of 2.00 or higher. Dapat aduna sa ika-present nga certificate coming from the registrar, and dapat ang usa ka aplikante ana belong sa low income families, no, para or tagaan prioridad ang mga aplikante nga na-belong sa low income families, mga higala, no. So, sa lain pa nga qualifications, mamahimong inyong bisitahon ang Facebook page sa Director for Student Affairs and Services Office, diin ana naka-post ang kining maong thesis grant. So, ang application period, March 23 to April 24. Oo, take note, mga higala, Marso 23 kutob Abril 24 lamang. Deadline of application ha Abril 24. Interview period sa mga kwalipikado nga aplikante, Mayo 4 kutob 8 ning kasamtangang tuig. Again, bisitaha ang buhatan sa Institutional Student Programs and Scholarship Office. Anaa kana, mga higala, sa DSAS, formerly USO, alang sa dugang pa nga kasayuran. Adi na pud ta sa atong update sa tubig, walay abiso, o no, nga any water interruption or problema sa tubig, mga higala, nga gipagawas ang Baybay City Water District. So, wala, apan nagpagawas sila og disconnection advisory para ugma pohon, Marso 26, oo, diha sa Area 14, Barangay Cugon, Jibonawan, Maganhan, Igang. Sa adunay mga overdue accounts, mamahimong inyong i-settle karon para malikayan ang kining maong disconnection. And sa atong LEHECO 4 naman, oo, nunot sa gipagawas, no, nga Executive Order number 110, diin gideklara nga state of national energy emergency, no, ang Pilipinas due to global fuel supply uncertainties, no. Ang atong LEHECO 4 nagpagawas og advisory sa mga konsumidores nga kinahanglan gyud, mga higala, no, nga magtipid. Magtipid. Kinahanglan nga i-unplug ang appliances when not in use. Kinahanglan kita mogamit og mga energy efficient lighting, no? And then, mo-shift kita og high energy activities to off-peak hours. Kinahanglan pod nga kung nagagamit kita og aircon, dapat ang temperatura naka-set sa 24 degrees Celsius pataas. And kinahanglan nga i-minimize, no, or atong i-avoid usa lamang ang paggamit og mga high wattage appliances kung gikinahanglan, mga higala, no, or kung dili needed gyud siya, so ato sa lang ning i-minimize or i-avoid para malikayan, no, ang dako nga pagkonsumo sa enerhiya. And atong LEHECO 4, padayon sa pag-maintain og continuous nga power supply, base sa ilang gipagawas or gi-post, no, nga kasayuran. And mao pa kana ang latest update. Wala pa'y any update related sa atong energy diri or supply sa kuryente diri sa atong LEHECO 4, mga higala. Sa peace and order situation naman, generally peaceful ang atong kahimtang sa dakbayan sa Baybay. Walay mga insidente nga naka-threaten sa atong seguridad. Apan, mga higala, pahinumdom na pod sa atong mga biyahedor. Padayon gihapon ang atong kapulisan nagpahigayon og checkpoint, no? So, dapat naga-follow kita, nagasulob kita og helmet ug aduna kita kompleto nga mga papeles aron malikayan ang nga madakop og mapinaltihan, mga higala. Ug mao kana ang ato nga updates kalambuan gikan sa dakbayan sa baybay. Ug alang sa mga balita nga nakalap karong adlaw, Fire Prevention Month giobserba sa Baybay City Fire Station pinaagi sa nagkadaiyang serbisyo komunidad. VSU nakadawat og Platinum Award sa IPOPHL Summit. Atangi ang dugang detalye ni mao mga balita sa second half ning atong tulumanon na Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Damo mga salamat, Miss Micaela, haton napauna nga impormasyon tikang ha Visayas State University, DYDC. Ngan yana nga mga oras, ngadto naman kita ha Radyo Pilipinas Calbayog, Miss Charmaine Perito Valves. Magandang morning. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, Ate Daisy Belizar san Radyo Pilipinas Borongan, and good morning sa bug-os nga pwersa sa pagpanguna ni SM Ruth Rivera Abunda. Good morning liwat sa aton sister station, tikang naman sa Radyo Pilipinas Sugod, pinaagi kan Kuya Aljon Malot, and good morning sa bug-os nga pwersa sa pagpanguna naman ni SM Dindo Alaras. Good morning sa aton partners sa academe, tikang sa VSU DYDC FM, Ate Mikay, and sa bug-os nga pwersa sa pagpanguna naman ni SM Doctor Cristina Gabrillo. And yes, good morning sa aton igkasi PCO, tikang naman sa Philippine Information Agency, Miss Steffi Libarios, and sa bug-os nga pwersa san PIA sa pagpanguna naman ni SM Regional Head Rian Arendo. Ngan dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, sa ngaran san aton acting station manager, Hinaro Navilon, ako an iyo makakaupod, Charmaine Perito Balvas. Ngan update anay san kamutangan san panahon dinhi sa Calbayog. So, nagtikang na ano an init nga panahon dinhi sa Calbayog. Oo. Pero yana nga adlaw, may-ada kita expected nga pag-uran. Ada la sa 10% nga pag-uran around 2 PM, ano? So, diri gihapon kita malimot pagdara san aton proteksyon kontra san init, kontra san uran, ano? Sini nga nagbabag-o nga panahon. Update san pagtagatubig, Calbayog Water Company Incorporated, may-ada ginpalusad nga service advisory an buhatan, kun diin para yana adlaw Huwebes, Marso 26, may-ada naka-schedule nga valve insertion activity sa Carayman Bridge. Ano? Yana ini adlaw Huwebes, tikang 9:30 AM kutob 7 PM. Apektado an Barangay Carayman dinhi sa Calbayog, sugad man an mga barangay san Burabod, Cautod, ngan Barangay Monbon sa Santa Margarita. Update san pagtagakuryente sa Melco 1. So yana gihapon adlaw Huwebes, may-ada sin scheduled power interruption tikang 9 AM to 5 PM. Magkakamay-ada sin conversion san one-phase, hihimuon nga three-phase primary line sa Barangay Trinidad dinhi sa Calbayog. Apektado an Barangay Cagsalusao, Trinidad, Basud, ngan Barangay Cahumpan dinhi sa Calbayog. An usa pa nga update tikang gihapon sa Melco 1, yana maabot Sabado, March 28, tikang 8 AM to 5 PM, magkulop nga pagkaparong san kuryente, usa pa nga scheduled power interruption para paghatag lugar san bubuhaton nga load balancing, replacement san damage nga cross arm sa Barangay Malubago, sugad man line clearing activity. Apektado an Panhubhuban 1 ngan 2, Globe and Smart, Veloso, Poblacion, San Jose, Malubago, ngan Roño. Ngan usa pa nga update dinhi gihapon sa Calbayog, kun diin yana nga adlaw Huwebes, oo, kanina, tikang 8 AM kanina, ano, bubuhaton an usa nga public hearing kasumpay san plano nga pagtindog san City College dinhi sa Calbayog. So, haharampangan ini nga panukala nga draft ordinance nga Colegio de Calbayog, usa ini nga lokal nga kolehiyo nga nagtutuyo maghatag sin abot-kaya, de kalidad ngan accessible nga edukasyon sa Calbayog sugad man sa hipid nga mga munisipyo. So again, tikang 8 a.m. yana ini adlaw Huwebes, March 26, alangan la pagbisita sa Calbayog City Convention Center. So open po ini sa ngatanan nga mga namamati, ano, sa mga estudyante, linabi sa mga kag-anak, sa mga teacher ug iba pa nga sektor, ano, alangan kamo pagbisita sa Calbayog City Convention Center. Importante po an iyo mga opinyon, an iyo mga suhestyon para mas mapaupay pa ini nga programa, an pagtindog san City College. And para naman sa mga balita, Yes, Charmaine, may-ada ba dida, ano, college school ha Calbayog? Yes po, may-ada kami didi government nga eskwelahan sa Northwest Samar State University. Sugad man, may-ada kami private college. So, may ikatulo. Christ the King College. Okay, thank you. So, dako ini nga bulig para sadton mga diri afford nga makapag-eskwela. So, ini nga City College pupunduhan naman san LGU. Okay, para sa mga balita nga naandam dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, citywide culmination san Women's Month sa Calbayog, ginpakusog an papel san kababayin-an ngan industriya san lubi sa Samar, padayon nga ginpapakusog. An detalye sa second part san aton programa, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, Charmaine, han situation report ngan sugad man headlines han mga balita tikang naman ha Radyo Pilipinas Calbayog, ngadi naman kita Philippine Information Agency, adi ha aton makakaupod hi Miss Steffi Libarios. Magandang morning, Steph. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Miss Daisy. Good morning, Sir Aljun, Miss Micaela, and Miss Charmaine. And good morning gihapon ha aton mga mamating and online viewers sa social media. On behalf of Sir Bong Pedalino han PIA Southern Leyte, ako la an inyo makakaupod yana nga aga para magpadangat hin balita ngan iba pa nga impormasyon. Para yana nga adlaw, March 26, 2026, Thursday, nakabutangan an aton panahon yana didi ha syudad han Tacloban. Maupay na panahon didi, nagpakita hi Haring Adlaw, pero partly cloudy an aton kalangitan. So, may possibility gihap nga umuran. It's either yana nga kulop or niyan nga gab-i. And para ha aton power update, as of this morning, waray pa man magpagawas an LAYECO 2 and LAYECO 3 hin abiso para hin power interruption. Ngan waray gihapon naka-schedule hin water disconnection ngan water interruption an Prime Water Leyte ha pagkayana nga aga, sanglit padayon an aton supply hin tubig ngan kuryente. Pero ayaw gihapon kita kakalimot pagtipid, no, han paggamit hin kuryente ngan tubig, labi na na nagdeklara an aton presidente hin state of national energy emergency. So, para naman ha kadugangan nga impormasyon, magkakamay-ada hin free tuberculosis or TB screening an Tacloban City Health Office, Santo Niño's District Health Center. Ini nga aktibidad in parte han ira pagselebrar han World TB Day. Pagbubuhaton ini yana nga adlaw, March 26, magtitikang yana nga alas 9 han aga. So, kaupod hini nga aktibidad an Department of Health Eastern Visayas, CHD 8, ngan an Philippine Business for Social Progress Access TB Project. Para naman ha mga interesado, pakadto la kamo ha Santo Niño District Health Center han Tacloban City yana nga adlaw. Para naman yana nga aga, adi namon nahikay nga balita tikang ha PIA Southern Leyte. Mga nahimo sa unang tuig sa administrasyon ni Mayor Luz Mercado ug mga angay himuon pa, gipadayag sa una niyang State of the City Address o SOCA. An detalye hini nga balita nurunian ha aton second half. Back to you, Miss Daisy. Damo nga salamat, Miss Steffi, hadton imo pauna nga impormasyon tikang ha Philippine Information Agency. Good morning, Eastern Visayas. Ngan tikang naman didi ha Radyo Pilipinas Borongan, ha sitwasyon anay, ano, didi ha syudad hiton Borongan, madampog iton amon kalangitan ha pagkayana, pero nasiring man aton DOST PAGASA, epekto ini hiton easterlies ngan mahatag hin mga pag-uran. So, kailangan namon hiton payong para masiguro magigin safe liwat kami. Ano, pagtagakuryente naman, waray abiso hin power interruption iton Eastern Samar Electric Cooperative, pero busy yana iton aton mga taga-kooperatiba, labi na aton line crew ha pag-construct hiton linya tipakadi hiton City Infirmary hiton syudad hiton Borongan para magin operasyonal ngan makahatag hin dugang nga serbisyo medikal ngada hiton mga Boronganon. Ha pagtagatubig, waray liwat abiso para hin service interruption tikang ha Borongan Water District ngan ha peace and order situation, nagpapabilin nga mahimyang iton sitwasyon hiton probinsya hiton Eastern Samar. Ngan ha headlines hiton mga balita tikang didi ha Radyo Pilipinas Borongan. Para yana nga adlaw, Huwebes, March 26, 2026. Syahan, ikaduha nga Walang Gutom Program food redemption gindumara ha syudad han Borongan. 1,500 ka tawo nakabenepisyo. Samtang DSWD 8 Local Government Unit hiton Borongan mahatag hin fuel subsidy ha transport sector tungod hiton fuel crisis. Ngan Minority Leader Libanan naapilar hin subsidiya para 3.5 million nga mga parag-uma han lubi. Mga kasangkayan, magpabilin nga nakatutok ha taramdan. Good Morning Eastern Visayas. Madangat ha iyo an detalye, kataliwan la hin pira nga pahinumdom. Ilang dekada nang umaasa sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata Obinario ng Nueva Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararo gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, kailangan ito, mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Morning, Eastern Visayas. Alright, balik kita taramdan. Good Morning, Eastern Visayas, sa aton kanan panhuybis nga edisyon. Ngan kadtuon ta na an detalye han mga balita. Unahon ta Radyo Pilipinas Sugod, Aljun Malot, otro magandang morning. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Ate Daisy. Para sa una nga balita gikan sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod. Lokal nga panggamhanan sa San Ricardo o Department of Interior and Local Government kun DILG nagpakita og hiniusang aksyon sa kalambuan sa lungsod. Ang detalye hatod ni Ma'am Gemma Destriza. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Sa San Ricardo, Southern Leyte, gipakita ang dig-on nga panaghiusa ug koordinasyon sa Municipal Management Coordinating Council nga gilangkuban sa DILG family atol sa ilang unang kwarter sa meeting sa miaging adlaw. Gipangulohan ni Municipal Local Government Operations Officer Blossom T. Escoyos ang mahinungdanong diskusyon nga nagtumong sa pag-align sa mga programa ug pagpalig-on sa suporta tali sa nagkadaiyang ahensya alang sa mga prayoridad sa lokal nga pangagamhanan. aktibong mitambong ang mga kauban gikan sa uniformed services, lakip na si SFO3 Jemmy Adubas sa Bureau of Fire Protection ug representative ni Police Captain Joel Carbonilla sa Philippine National Police nga nagpakita sa ilang padayon nga pagpaningkamot alang sa kalinaw, kahapsay ug kaluwasan sa komunidad sa San Ricardo. Naghatag usab og estratehikong direksyon si Budget Officer Lorendy Ihuguna pinaagi sa klarong giya o sa alokasyon sa pondo alang sa peace and order and public safety. Kauban niya si ADAC POC Focal Person Kevin Calubag nga nagsiguro nga ang mga programa mapatuman nga responsable ug pinansyal nga lig-on. Gipasiugdahan sa maong meeting ang kusog sa usa ka panaghiusa nga DILG family nga nagtinabangay aron maghatag og efficient, responsable ug mga makatawhanong serbisyo alang sa katawhan. Sa San Ricardo, ang koordinasyon dili lamang proseso, kini usa ka lig-on nga pasalig alang sa mas maadyong pangagamhanan, pinaagi ni sa pagpanguna ni Mayor Fem Sobrevilla. Balita gikan sa LGU San Ricardo, Southern Leyte, para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imong report, Ma'am Gemma Destriza. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain nga balita gikan sa VSU DYDCFM, Fire Prevention Month giobserba sa Baybay City Fire Station pinaagi sa nagkadaiyang serbisyo komunidad. Ani ang detalye sa akong report. Sa pag-obserba sa Fire Prevention Month 2026, ang Baybay City Fire Station, ubos sa liderato ni Fire Senior Inspector Benito Gondilino Ilona, aktibo nga mipahigayon ug nagkadaiyang kalihukan nga nagpunting sa edukasyon, seguridad ug pag-alagad sa komunidad. Kabahin niini, gipahigayon ang usa ka book reading activity alang sa mga batang estudyante sa Learning Basket didto mismo sa bag-o nga Baybay City Fire Station. Tumong sa maong kalihukan ang pagpalambo sa kahibalo sa kabataan bahin sa fire prevention. Pinaagi sa interaktibong storytelling, gipahibalo sa mga bata ang husto nga paggamit sa fire extinguisher ug ang importansya sa kaluwasan sa eskwelahan ug panimalay. Gihatagan og gibug-aton usab nga ang pagtudlo sa husto nga kahibalo sa sayong edad makatabang nga mamahimong luwas batok sa sunog. Samtang niadtong Marso 24 ning kasamtangang tuig, miapil usab ang Baybay City Fire Station sa usa ka joint Greyhound operation kauban ang Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP Baybay. Ang maong operasyon gitumong sa pagpalig-on sa seguridad sulod sa pasilidad, pagmintinar sa integridad sa rehabilitation nga programa ug pagbugong sa pagsulod sa mga kontrabando. Human sa operasyon, gipahigayon usab ang usa ka gift-giving activity alang sa mga persons deprived of liberty, isip kabahin sa ilang padayon nga paghatag og suporta ug pag-amuma sa komunidad. Ang maong mga kalihukan kabahin sa padayon nga obserbasyon sa Fire Prevention Month nga nagpakita sa dedikasyon sa Baybay City Fire Station sa dili lamang paglikay sa sunog, kundili usab sa pagpalambo sa kahibalo, seguridad ug kaayuhan sa katawhan. Gikan sa VSU DYDCFM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Citywide culmination san Women's Month sa Calbayog, ginpakusog an papel san kababayin-an. Pamatian ta detalye matikang kan Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Manilampuson nga igindumara sa syudad san Calbayog an citywide culmination sa National Women's Month 2026 sa pagpanguna san City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Tampok sa selebrasyon an mga mensahe san mga opisyal san syudad nga nagpapabug-at sa importante nga papel san kababayin-an sa panimalay ngan komunidad. Tampok liwat sa okasyon an iba-iba nga produkto ngan mga obra san kababayin-an tikang sa mga magkadurudilain nga organisasyon sa bug-os nga syudad. Sa iya mensahe, ginpabug-atan ni CSWD Officer Donato Albelda Jr. nga an pag-uswag sa nasod nakakab-ot pinaagi sa paghimo mga espasyo kon diin nakakaglid an kababayin-an. Iya gihapon ginpahinungod an kusog ngan dako nga kontribusyon san kababayin-an, diri la sa panimalay kundi pati sa katilingban. An culmination, diri la ini usa nga selebrasyon, kundi usa nga pagbag-o san panumpa nga waray babayaan nga kababayin-an, samtang padayon nga ginpapakusog an ira katungod ngan partisipasyon sa ngatanan nga aspeto san sosyedad. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat sa imo report, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Steph. Balita naman tikang ha PIA Eastern Visayas, mga nahimo sa, hello? Balita naman tikang ha PIA Eastern Visayas, mga nahimo sa unang tuig sa administrasyon ni Mayor Luz Mercado ug mga angay himuon pa gipadayag sa una niyang State of the City Address o SOCA. An detalye gahatag ni Bong Fidelino han PIA Eastern or PIA Southern Leyte. Gipadayag ni Maasin City Mayor Luz Mercado ang pipila ka mga butang nga iya nang nahimo ug himuonon pa ilawom sa iyang pagpangatungdanan sa syudad. Gihimo ang naasoy nga pagpadayag sa kinaunhang babayeng mayor sa Maasin City diha sa iyang pinakauna nga State of the City Address kon SOCA pagka-Martes, Marso 24, sa City Gym. Gitumbok sa alkalde ang mga kalambuan nga iya nang nabuhat sa natad sa social services, agriculture, infrastructure, tourism ug economic development, environment sustainability, education, culture ug sports, digital connectivity, peace, order ug disaster resilience, ug fiscal responsibility o maayong pagdumala sa panudlanan sa syudad. Sa unang bahin sa iyang pagpulong, iyang giingon nga ang iyang administrasyon kanunay nakatutok sa kaayuhan o kalambuan sa mga katawhan kon people-centered governance. Alang sa mga negosyante o ni bisan kinsang buot magnegosyo, gibutyag niya nga sa sunod tuig 2027, mamahimong gaan na ang proseso kay ipatuman na unya ang full digitization sa paglukat og business permit. Sa natad sa turismo ug economic development, gibutyag ni Mercado ang pipila ka mga shipping lines nga miabli og bag-ong ruta alang sa Maasin-Cebu ug Maasin-Surigao, ingon man Maasin-Limasawa. Samtang gisulti sab niya nga hayan sa mosunod nga tulo ka bulan, malauman nga aduna nay aircraft operation ang Maasin City Airport. Kabahin sa kahapsay, kalinaw ug katakos pagsagubang sa katalagman, si Mercado nagkanayon nga ang dakbayan maoy usa ka dapit nga luwas puy-an, trabahuan ug mahimong anhi dinhi ang si bisan kinsa mag-ugba og pamilya. Gikan sa PIA Southern Leyte, Bong Pidalino alang sa Good Morning Eastern Visayas. Damo nga salamat han imo report, Sir Bong. Eastern Visayas. An aton oras sa mga kasangkayan, 43 minutos na nakalabay han alas 8 ha aga, ngan siyahan naman nga balita nahikay han Radyo Pilipinas, Borongan. Ikaduha nga World Walang Gutom Program Food Redemption, gindumara didi ha syudad han Borongan, 1,500 ka tawo nakabenepisyo. An detalye han report tikang kan Engineer Sok Aberia. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Maabot hin 498 an ihap hin Boronganon nga Walang Gutom Program, WGP, beneficiaries an nakabenepisyo han ikatulo nga hugnan gindumara nga food redemption ha Borongan People's Center ha Barangay Sungco han Miyerkules, Marso 25. Sumala kan Mrs. Dina Disulog, team leader hit pagpapatuman hit WGP Eastern Samar, an nasabi nga ihap in kaparte han 1,570 nga kabug-osan nga mga benepisyaryo han WGP ha syudad. Kantidad hin 3,000 pesos nga food credits para hini nga bulan han Marso 2026 2026. Sadto nakarawat an nasabi nga WGP beneficiaries nga Go, Grow ug Glow Foods, mga pagkaon nga riko hin carbohydrates, protina ug mga pagkaon nga nagpapakusog hit immune system. Ngan ini na adton ikaduha nga WGP food redemption nga ginbuhat ha syudad han Borongan hit yana nga tuig 2026. Ini nga WGP in programa han gobyerno ipinagi DSWD in tuyo mabaton iton involuntary hunger ngan mapakusog iton seguridad ha pagkaon hit mga pamilya nga mas nga nagkikinahanglan, sigon kan Mrs. Disulog. Kabulig han WGP an team hit City Social Welfare and Development Office, City Health Office, ug an Barangay Nutrition Scholars, BNSs, han syudad ha pagdumara hini nga food redemption. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. Samtang pulis sa Bontoc Municipal Police Station nakadawat og pag-ila gikan sa Police Regional Office 8. Para sa kompletong detalye, an report ni Ruel Bugnos. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ang Bontoc Municipal Police Station sa panguna ni Police Captain Ulysses Mesa, mapasigarbuhon nga nagpahalipay kang Police Staff Sergeant Gretchen Lisiges, ang hepe sa Women and Children Protection Desk, human kini makadawat og prestihiyoso nga pasidungog gikan sa Police Regional Office 8. Si Police Staff Sergeant Lisiges usa sa mga pinasidunggang personahe nga nakadawat og PNP Commendation Medal kon medalya ng papuri tungod sa iyang talagsaong dedikasyon, kakugi og propesyonalismo sa iyang pagpanerbisyo sa katawhan, ilabi na sa pagpanalipod sa katungod sa mga kababayen-an ug kabataan. Ang pagtunol sa maong medalya gipahigayon atol sa traditional Monday flag raising ceremony kanatong miaging adlaw nga Lunes, Marso 23, tuig 2026, sa PRO 8 Multipurpose Hall, Camp Kangleon, sa lungsod sa Palo, Leyte. Ang mga kalihukan gipangulohan ni Police Brigadier General Jason Capoy, ang Regional Director sa PRO 8, uban ni Police Colonel Froilan Navarosa, ang Acting Deputy Regional Director for Administration, kinsa maoy nanguna sa pag-ila sa mga takos nga mga opisyal sa kapulisan sa tibuok rehiyon. Alang sa Bontoc MPS, ang mao nga award ni Police Staff Sergeant Lisiges usa ka dakong dungog. Dili lamang alang sa iya nga kaugalingon, kun dili alang usab sa tibuok pwersa sa kapulisan sa lungsod sa Bontoc, Southern Leyte. Kini nagpamatuod sa taas nga kalidad sa serbisyo nga gihatag sa mga lokal nga pulis ngadto sa komunidad. Balita gikan sa lungsod sa Bontoc para sa Bagong Pilipinas. Roel Bugnos, Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko. Daghang salamat sa imong report, Roel Bugnos. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pang balita, VSU nakadawat og Platinum Award sa IPOPHL Summit. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Ang Visayas State University og Platinum Award, ang pinakataas nga pag-ila nga gihatag sa mga institusyon nga nagpakita sa kahusayan sa paghimo, pagpanalipod, ug pagkomersyalisa sa intellectual property. Ang maong award gihatag sa Intellectual Property Office of the Philippines atol sa 2026 ITSO President's Summit and General Assembly nga gipahigayon kagahapong adlaw sa Iloilo City. Kini nga kalampusan usa ka dakong milestone alang sa unibersidad tungod kay misaka kini gikan sa Gold Award ngadto sa pinakataas nga lebel, ang Platinum Award. Ang maong pag-ila nagpamatuod sa kalig-on sa Inobasyon ug Technology Support Office sa unibersidad, ingon man sa hiniusang paningkamot sa mga researcher, administrador, ug mga kauban sa pagpalambo sa innovation ug intellectual property sa nasod. Gikan sa VSU DYDC FM, Glodic Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Industriya san lubi sa Samar, padayon nga ginpapakusog. Pamatian ta an detalye sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Padayon an gobyerno probinsyal san Samar san mga pitad pagpakusog san industriya san lubi komo parte san mas lawig nga hingyap nga mapauswag an panginabuhian san mga parauma, sugad man an sektor san agrikultura sa probinsya. Ada liwat an pagkamay-ada, koordinasyon san mga LGUs ug gobyerno probinsyal para masigurado nga naaabutan san mga programa an mga parauma ug nababaton an ira mga panginahanglan. Importante an pagtutok sa industriya san lubi tungod usa ini sa primera nga panginabuhian sa Samar. Sa pagpauswag san industriya, ginlalauman nga magigin marig-on an kita san mga parauma ug mag-uuswag an ekonomiya san probinsya. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Alright, so an aton oras, 11 minutos na la ugsa mag-alas 9, ngan dugang nga balita tikang naman didi ha Radyo Pilipinas sa Borongan. DSWD 8 ngan Local Government Unit hiton Borongan mahatag hin fuel subsidy ha transport sektor tungod hiton fuel crisis. An detalye han report tikang kan Pen Pumida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Kahatag hin bulig pinansyal an Department of Social Welfare and Development, DSWD 8, ngan an lokal nga gobyerno han Borongan para ha transport sector ha syudad, kasunod han epekto han padayon nga krisis sa presyo han petrolyo. Sumala kan Mayor Jose Ivan Dayan Agda, matatagan hin 5,000 pesos nga cash fuel subsidy an 1,908 rehistrado nga tricycle drivers pinaagi han DSWD Field Office 8. Iginpahayag ini han alkalde ha ginbuhat nga press conference han Martes, Marso 24, ha Mayor's Conference Room. Iginpasabot ni Mayor Agda nga personal hiya nga gintawagan ni DSWD 8 Regional Director Grace Subong para igsumat an nasabi nga ayuda nga ibabase ha lista han TLFRU han mga rehistrado nga driver. Actually, I received a call coming from Director Grace Subong of DSWD. So, we are waiting until now, paggawas han guidelines, hin uno nga tag 5,000 nga ihahatag hiton DSWD ngadto han aton mga tricycle drivers. Lugod, nangaro hiya ha akon yesterday, kon pipira iton aton registered nga mga tricycle drivers it aton file, no, it aton data dinhi ha City TLFRU. And I replied to her that we have 1,908 tricycle drivers. So, ini nga ayuda, an ak pakaintindi, is in a form of cash. Ginklaro liwat han alkalde nga diri hiya matambong ha distribusyon han ayuda sugad pagsunod ha anti-epal nga direktiba, pero andam an City LGU pagbulig kon may kinahanglanon. Dugang pa, maghahatag liwat hin subsidiya an LGU Borongan pinaagi hin fuel coupons agud masiguro nga magagamit ini ha pamamasada. Sumala kan Agda, naabot na ha 110 pesos tubtob 120 pesos kada litro an diesel, samtang sobra 100 pesos kada litro an gasolina, nga nagreresulta ha paghitaas han adlaw-adlaw nga gasto han mga driver ngadto ha diri mamenos ha 300 pesos. Waray liwat fare increase nga igpapatuman sugad pagsunod ha direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Makikignegosasyon an LGU ha kadam-an nga gasolinahan ha syudad basi karawaton an fuel coupons nga babaydan han city government. Magbubutang liwat hin mga personnel para masiguro an safety measures sa implementasyon. Lakip han fuel subsidy an pump boat operators nga nabiyahe ngadto ha mga isla han Borongan. Kon umabot ha worst case scenario nga magkulang an supply han petrolyo ha syudad, andam an LGU maghatag hin libre nga sakay pinaagi han mga bus agud diri maudong an mobility han mga residente. Ipapatuman ini pinaagi hin point-to-point system nga may-ada online registration. Ini an pauna nga mga pitad han LGU Borongan ha pagbulig ha transport sector ha butnga han krisis sa enerhiya tungod han padayon nga tensyon ha Middle East. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Pen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Samtang 2026 WorldSkills Philippines Southern Leyte nagmalampuson, ang detalye hatod ni Jevic Epiz. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Malampusong gipahigayon ang 2026 WorldSkills Philippines Southern Leyte sa Saint Joseph College Extension Campus sa Dakbayan sa Maasin, ubos sa pagpauna sa Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA Southern Leyte, uban sa kooperasyon sa provincial government sa Southern Leyte. Gipangulohan ni TESDA Provincial Director Imelda C. Malatbalat ang seremonyas, diin iyang gipasiugda ang lig-on nga paningkamot sa ahensya sa pagpalambo sa Technical Vocational Education Training kon TVET sa probinsya. Nagpasalamat usab siya sa provincial government sa pagpanguna ni Governor Damian Mercado sa padayon nga suporta sa mga programa sa TESDA. Sumala kan Malatbalat, tumong sa TESDA, nga mas mapalambo pa ang kahimtang ug kahibalo sa mga Pilipino aron mahimong globally competitive ug andam sa nag-usab-usab nga panginahanglan sa industriya. Naghatag usab og mensahe si Board Member Jason Calva nga nagpahayag sa iya nga suporta sa naasing nga kalihukan. Iyang gipasiugda ang kahinungdanon sa pagpalig-on sa TVET aron mahimo ang mga trabahante nga adunay taas nga lebel sa kahanas ug kaandam sa trabaho. Ang kompetisyon nagtapok sa mga trainees gikan sa nagkalainlaing technical vocational institution sa Southern Leyte aron magtinigiay sa ilang kahanas sa lain-lain nga area sama sa bakery, cooking, health and social care, hotel reception, IT network system administration, restaurant services, electrical installation, welding ug wall and floor tiling. Gipakita sa mga partisipante ang ilang kahibalo, pagkamamugnaon ug teknikal nga abilidad pinaagi sa aktwal nga mga buluhaton nga nagsunod sa pamantayan sa WorldSkills Philippines. Tumong sa naasing nga kalihukan nga mapalambo ang kahusay sa TVET, paghatag og inspirasyon sa mga batan-ong propesyonal ug pag-ila sa mga talagsaong partisipante nga mahimong representative sa probinsya para sa mas taas nga lebel nga mao ang regional nga kompetisyon. Pinaagi sa naasing nga inisyatibo, padayon nga gipakusgan sa TESDA ang kapasidad sa mga Pilipino pinaagi sa dekalidad nga pagbansay ug mas daghang oportunidad. Balita gikan sa TESDA Southern Leyte para sa Bagong Pilipinas, Jeric Epis, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imong report, Sir Jeric Epis. Good morning, Eastern Visayas! LPCC san Calbiga nagmeeting sa pagproteher san mga consumer sa butnga san paghataas san presyo san krudo. Pamatian tan detalye sa pagbalik ni Suzette Pretancio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagmeeting an Local Price Coordinating Council o LPCC san LGU Calbiga agud atubangon an mga isyu nga nakakaapekto sa komunidad tungod san padayon nga pagsaka san presyo san krudo sa bug-os nga kalibutan. Ginhisgot san konseho an kamutangan san presyo sa merkado, labi na an pagbaligya san mga primera nga commodity agud masiguro an patas nga presyo ngan proteksyon sa mga consumer. Gintukib liwat an mas hugot nga implementasyon san price regulation ngan an ipapatuman nga penalidad kontra sa mga negosyo nga magtatalapas sa probisyon san tiarabot nga ordinansa. Upod liwat sa agenda an pagbalhin ngadto sa metric system, kon diin magbubuhat san lain nga meeting upod an mga negosyante agud masabtan ngan masunod ini san maupay. Gin-eksamin naman san LPCC an pagpadayon ngan kahugot san Joint Inspection Team para mapakusog an monitoring ngan enforcement sa mga establisimento. Samtang waray pa bag-o nga ordinansa, gin-aghat an sektor san transportasyon nga sundon anay an daan nga pamasahe nga nakabutang sa naglabay nga ordinansa antes san global crisis. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damong salamat sa imo report, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Ngan bueno, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na la kita 3 minutos, ug sa mag-alas 9 ha aga, balikan ta na la aton mga naging ka-partner, ano, kay kakapuson kita hiton oras para haton ira extra. Kadtuon ta ha Radyo Pilipinas Sugod, Aljun Malot. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Daisy, damo nga salamat. And mao kadto ang mga balita nga nahikay sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod para nining Huwebes nga edisyon sa programang Good Morning Eastern Visayas, ika-26 nga adlaw sa buwan sa Marso tuig 2026. Uy, doble 26. No, sa ngalan sa mga station manager, Sir Dindo Alaras, ingon man sa aton kauban sa Master Control, Kuya Jun Antegra, Engineer Nuki Parado, ug ang aton nga mga interns gikan sa Southern Leyte State University. Mga higala, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Alzon Malot, sa makausa pa. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, gikan sa VSU DYDC FM, temporaryo na sab kami nga manamilit. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora, ug akong kauban si Glory Cayunda, alang ning atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ngan dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, damo nga salamat san aton tagkontribuar balita, Suzette Pertencio. Ngan sa ngaran san aton acting station manager, Genaro Navalon, ako an iyo nakaupod, Charmaine Perito Balvas. Damo nga salamat and good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Tikang naman didi ha PIA Eastern Visayas, amo adton kabugusan han amon mga balita nga nahikay. Damo nga salamat ha aton news contributor, Sir Bong Pidalino han aton GIC han PIA Southern Leyte. Ha ngaran han amon regional head, Sir Rian Arinto, ako naman hi Steffi Libarios, nagsisiring, Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. So, damo nga salamat ha nagin partisipasyon han aton mga nagin kasugbo nga para ha pan-Huwebes nga edisyon taramdan Good Morning Eastern Visayas, Miss Steffi Libarios han Philippine Information Agency, Charmaine Perito Balves han Radyo Pilipinas Calbayog, Miss Micaela Gongora han DYDC FM, Visayas State University, ngan sugad man kan Aljun Malot han Radyo Pilipinas Sugod. Ngan tikang naman didi ha Radyo Pilipinas Borongan, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, nagin kaupod ko ha technical, hira Chief Tech Joey Policarpio, ngan Engineer Alquin Baldonido. Ha production naman, an aton news contributors, Engineer Soca Beria and Ate Pen Pumida, ini naman hi Daisy Lalosa Belizar. Nasiring gid damo nga salamat han iyo pakig-usa ngan tubtob ngahaw buwas ha pareho nga oras ngan mga istasyon. Again, magandang morning and God bless everyone. Good morning, Eastern Visayas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid